questions, je suis à votre disposition. Mais sans ça, je comprends très bien qu'après un film aussi difficile, dur, enfin, un film de jeunesse, vous soyez un peu choqué, que vous ayez envie d'aller au soleil ou dehors. Sorular varsa cevap verebilirim ama hani olmazsa da anlayabilirim çünkü çok zor ve sert bir film. Dolayısıyla dışarı güneşe çıkmak istiyorsanız anlayabilirim. Nasıl? You have a microphone? Ya bence film hani gayet büyüleyiciydi birçok anlamda. Gayet? Özellikle müzikler, hani dönemin o disco gitar kültürünü çok iyi yansıtıyordu. O kısmı güzeldi ama ben filmin sonunda aslında bir hüsran hissettim. Ve acaba bu hüsran hani filmde de görsellerde en yoğun olan hani o Freud'un da doğuştan geldiğini söylediği dürtüsellik, cinsellik ve saldırganlık ve hani onların yarattığı bir hüsran olarak bunu yönetmen yani bize yönlendirir. Aslında deneysel sinemayı okumak hani böyle şu şöyledir yönetmenin de şunu için yaptığım gibi çok beklentim yok ama hani o çok gözüme çarptı. O saldırganlık ve cinselliğin bir arada filmde ve hani sonunda da benim izlenimimle bunu bir hüsran belki böyle değil. Başta ne dediniz? Filmi çok bir şey buldum dediniz, ben duyamadım. Büyüleyici. Belki deneysellik kısmında, yani deneysel kısmından bir şey bekleyebiliriz. Tam tersi yorumlayabiliriz. Ben çok fazla kendimizi sıkmamak lazım. Yani tam tersi çok fazla yorum yapabiliriz. Beğenebiliriz, beğenmeyebiliriz. Yani o konuda size katılmıyorum. Bence tam tersi. İstediğiniz kadar serbest olup istediğiniz şeyi söyleyebilmesini imgeler hakkında. Kendisi daha iyi yanıtlayacaktır ama sanırım gerçekten o dönemde yani öyle bir şey o kadar yaşam alanı o kadar küçülüyor, o kadar boğuluyor ki o sizin hissettiğiniz gerçekten filmde de bence de çok yani insanın vücudunda hissedebileceği bir şey. Nefessizlik var filmin sonunda ya da yani bir umutsuzluk diyelim. Ben bunu o dönemin zor şartlarına yani yavaş yavaş işte eşcinsel bireylerin toplumdan silinmesine, görünmez olmasına ve bunu Lionel ve Lionel gibiler için ne kadar zor katlanılabilir bir şey olmasına bağlıyorum. Sanırım herkes için görünmemezlik son derece zor bir zor bir deneyim olsa gerek. Işıkları biraz kısmamız mümkün değil mi acaba? Oh, thank you, merci, merci, merci. La question c'était quoi déjà? Why it's so sad? Pourquoi c'est si triste? I'm a very melancholic man, still now, you know. I'm very pessimistic, but in a way I still survive. But when I see the state of the world, quand je vois l'état du monde, je suis très très angoissé et inquiet, mais j'aime la vie beaucoup. Et là, c'était la fin, c'est la mort, comme toute fin de vie, c'est juste la mort. Et là, c'est dû à nuclear weapons that we fear a lot in the 70s. You know, the war between Russian and in France, just in the middle between bombs, you know, bombs and capitalism and all destroy people, oppression and all that. Je devrais parler en français, pardon. Diyor yani o arada Fransızca konuştuğu arada dedi ki bugünkü dünyanın durumuna baktığım zaman çok stres altında hissediyorum yani gerilmiş hissediyorum. Je suis très angoissée, puis c'était quoi? Mélancolie ya. Çok pesimist ve melankolik biriyim ama vous aimez la vie aussi? It's a form of even the despair is a form of, you know,
we, at this period, we believe in utopia. We believe we go to make a better world, but we failed. İngilizceleri de çevireyim mi? Evet. Çevireyim mi? Tamam. Şöyle diyor, yani bizim dönemimizde biz bir ütopyaya inandık, daha iyi bir dünyaya ama başarısız olduk. Ve deminki aslında Fransızca kısmına bağlayacak olursak da orada da şey demişti, yani filmin sonundaki de aslında ölüm, yani her şeyin bitmesi gibi onun da sonu, filmin sonunda da ölüm var. Sorry for the French-English mix. Yes? I see you, yes. Mikrofona gerek var mı? Un microphone, yes. Tamam. Çok teşekkür. Evet, değil mi Açık? Çok teşekkür ederim önce. Çok yani ben de irite edici, iğrenç, yani böyle iç gıcık, böyle sinir bozucuydu. Çok güzeldi o yüzden. Yani hani ya eminim ki birazcık amacım yani, ki hani 80'lerde herhalde daha fazla irite edici, gıcık, iğrenç, mide bulandırıcıydı büyük ihtimalle. Çok kısa, zaten yasaklandı X Fransa'da. X kategorisine alındı, biraz önce konuştuğumuz gibi. Ondan sonra içinde birçok tanınmış insan da oldu. İşte Foucault'dan tutun, o dönemde etkin olan birçok entelektüelin de olduğu bir grup insanın yardımıyla X kategorisinden çıkarıldı bir müddet sonra. Şimdi kısa bir şey anlatacağım, yani hani anlatacağım değil, daha doğrusu işte Çin Kız filmini çektikten çok sonra Godard'ın yanına Maoist bir gazeteci gidiyor ve şu sahnede şu mesajı vermeye çalışırken diye cümleye başlıyor ve Godard şey diyor, öyle mi yapmışım diyor şimdi. Aslında ben bu yüzden hiç yönetmenlerle yani film hakkında konuşmayı sevmem çünkü aslında izleyici her zaman daha fazla hayal kurar ve daha fazla bir şeyler anlar, daha fazla mesaj çıkartır içinden. Birçok zaman aslında kimse bir filme o kadar da anlam yükleyerek çekmez. Çekse de farklı bir anlam çıkar genelde. Ben o yüzden farklı bir şey soracağım. 80 öncesinde X kategorisi... No, it's okay. 80 öncesinde X kategorisi parametrelerinde yani heteroseksüel pornografik öğeler de eşcinsel pornografik öğelerin parametreleri arasında farklılık var mıydı? Aslında hani buna yönelik biraz, yani o kategoriye yönelik biraz bir şeyler merak ediyorum. Yes, it was like in the law, it was double jail for the gay, and the same in the, it don't exist, in the 70s, the gay, porno gay don't exist, in fact. Il n'y avait pas de porno gay, non? Ya aslında diyor, gay porno yoktu bile, yani öyle denemez, yani vardı denemez bile. Dolayısıyla parametre différent. Yes, it was like in the law, you know, if in France, it was the majority, sexual majority was in 21 years old when I was young. 21 years old when I was young. Can you imagine? 74 changed for 18. And it's Pétain, the fascist famous who worked with the Nazi, who decided that, and the sexual majority for heterosexual was 16 or 15. So yes, the situation was different in politics, in society, and in movies too, in art too. And but it's a long time ago. J'ai bien entendu. Pour la catégorie X, les films XL, est-ce que c'était les mêmes paramètres qui comptaient pour les films gays et les films The law X, in fact, was made in France in 76 by a French Minister of Culture who was gay, called Michel Guy. I know him a little, and we fight together. He said that I was a sort of criminal because before this law called X, and my movie called Homosexual Century that I make with Georg Game was X rated in 78, 79.
And this law permit to the government, the French, to make money with X pornographic pictures that they tax a lot, so more at 60%, and so the French government become a sort of macro peasant. Makro pezevenk demek. And so they destroy a lot of possibility at this time made by Oshima who make l'Empire des Sens, and other people like Pasolini who try with Salo to speak about sexuality, to don't, and so this law make destroy completely this possibility who still exists, because I saw recently an American movie called I Want Your Love, where the sex is explicit inside the life of San Francisco people. One is a little like me, very, very depressed and very melancholic. And we have a movie called Fuck Me, Baise-moi, made by feminists some years ago, who was X-rated again. So the fight never stopped, and we have every year, every generation to fight against the censorship, and more difficult now, the auto-censorship, that people shut up because they know that if they speak, they... Ama hani olmazsa da anlayabilirim çünkü çok zor ve sert bir film. Dolayısıyla hani dışarı güneşe çıkmak istiyorsanız anlayabilirim. Nasıl? You have a microphone? İnsanlarda en yoğun olan hani o Freud'un da doğuştan geldiğini söylediği dürtüsellik, cinsellik ve saldırganlık ve hani onların yarattığı bir hüsran olarak bunu yönetmen. Yani bize Je suis à votre disposition, mais sans ça je comprends très bien qu'après un film aussi difficile, dur, enfin un film de jeunesse, vous soyez un peu choqué, que vous ayez envie d'aller au soleil ou dehors. Sorular varsa cevap verebilirim. birçok anlamda. Gayet. Özellikle müzikler hani dönemin o disco tarık kültürünü çok iyi yansıtıyordu. O kısmı güzeldi ama ben filmin sonunda aslında bir hüsran hissettim. Ve acaba bu hüsran hani filmde de görsel... Ya bence film hani